Y Juan Soler vuelve a la polémica ahora al comentar que los Terian son parte de una conspiración política. Juan Soler soltó la bomba con mecha corta mientras medio internet anda discutiendo qué son los Terian, jóvenes que dicen conectar con su lado animal. Él asegura que el asunto huele más a estrategia que a moda y lo llamó sin rodeos una utilización política. Dice que ha estudiado el tema y que hasta ha compartido opiniones con otras personalidades del mundo de los libros. Y cuando los reporteros le pidieron detalles, paró en seco y recordó que ya tuvo un linchamiento digital, por lo cual ya no quiere otro. Pues si recordamos, Juan Soler ya había expresado sus ideas políticas, las cuales no fueron del agrado de la mayoría. Por lo cual ahora remató con diplomacia sobre el tema de los Terian, todo para no volver al linchamiento digital.